ŋuni n-kura, asim yi gbaagi ka a tim kɔrigi. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ŋun dam sonya chuuni nyu tuma. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. To, m ba Naazoo, eh, man daa pun yɛliya din niŋ ni shɛm din tu ni yi yihi bipuɣimbihi shɛba ka niŋ ba shili ka bɛ kpe mɔɣu maa ti zaŋ ti lahi maa na. N daa yɛliya, Yinim mini nini n-tiɣi paɣisara ŋɔ, dama yi mini ban be yi ya. N daa yɛliya, Di bɔrila ban na ʒi dabba. Ŋunkam mi doo ka kpe yɔɣu maa ni, yihimi maŋ binkpula ni a daalahichi. Din lan beni ka n yɛn yɛl a naazuu. Ka ninkurigu bee bɛ ni daŋ so dɔɣibu, ŋuni n-lɛbiri tiŋ ni naa. Din bi yiɣisi. Nam di paarimi. Chap. Di zuɣu m pirinima yɛn yɛli ya mi ni ka ninkurigu bee ŋun nyɛ kpɛma ŋun nyɛ tiŋ ni naa, nam di paarimi. Di zuɣu yi yɛn ti yo shɛli ni o maa, ɛɛ m piri o suɣili bɛ a? Ɛɛ din chɛɣu n yɛli o maa ni ku kana ti zani kpe m piri o suɣuri ŋun ka n lihi ti gbaai ka ŋun ka n ni tooi mali shili Ka o be tooni ŋun wɔrigiri gbaŋgu ka daari soli maa, ka yi ni tooi chaŋ ti nya nasara n-lan kuna ka yɛtɔɣ shɛli kani. Di zuɣu ka n yɛli ya ni ka ninkurigu n-lɛbiri tiŋ ni naa. Yi wumya bee o? Ee, Nazo. Njaba. N kanna. Tɔ. N piri so ni na ku ʒɛya. Ti maa nɔhi. To m piri o suɣuri ku doli so daa maa yi chaŋ nti kpe yɔɣu maa ni ka a zaŋ li piri a nuu puuni a wumya di ti mii nyin gahimi li. A yi ku tam kam, nyin yɛlima ni ka naɣila ka a yɛbi binkpula na ka gahi li. O ni ti yɛli ya, Ti doli kpe, di lihi o bia, doliya. Ti di doli kpe, di lihi o bia, di doli ni. Di wumya mi ka o yɛli ti di ʒini kpe, di lihi o bia ka ʒini. Yi wumya? Yi wumya? Ɛɛ, m piri o suɣuri. Bɛ yi zaŋ bukurigu mia m-piri bubila, a ku deei bukurigu kumsim. A wumya bɛ o? Di zuɣu zaŋ suɣuri o n-zaŋ ba kpe yɔɣu maa ni ka yi ti ʒi tilaa maa n-kuna. Chamiya. Chama. Yaannim ni yiŋɔ tiŋgbana ŋɔ ni zani be yi nyaaŋa ka zani n-yab nyaaŋa n-yaba ka daa dee di ŋmaai bɛ o n-yaba. A nya bihi maa ni chani shɛli ŋɔ, di chɛli ka di niŋ suhupiɛlli n-zaŋ ti yanima. Yaa nyɛ bihi maa ni chani shɛli maa, di chɛli ka di niŋ suhupiɛlli n-zaŋ li ti yanima. Chɛli ka di niŋ gɔgaliga suhusaɣiŋgu zaŋ ti ya. To amaa a nya bibil so ni mali shili n-yɛrila suɣuri maa. Di ninkura n-yɛra ni saa kom pahirila ko kurili ni. Man mali o shili o maa fun pahila ŋun maŋmaŋa o maŋmaŋ niŋgbuŋ ni. Ashee shɛli din fun beni binyahari n-ʒila naa bia maa zuɣu ni ka o kana ti zani ka ka bia bala. Ŋun zaŋ ba chaŋ ka kulisi ba na. Din beni nyɛmi ti yi ku mali shee naa ŋɔ maa zaa ti ban mali ba shee maa yuŋ bi saɣi tiri. Eh, yuŋ bi saɣi ti, yuŋ bi saɣi ti. Yuŋ bi zabiri ti. Ka ka ma din ŋɔ kuma yuŋ yɛn ŋmɛma n yɛba. Lan doya ka di bi doli soli kuna. Oi, n yɛba. N ŋɔ maa ka ti lan doya ti ni yi shɛli polo maa. Naa zo. Ŋun mi ni a nyɛ nini n-taɣa ka naa nini taɣa ka a daa yi yi ya kana n-yɛ wa mɔti zaŋ na a nyaɣi chaɣ wula m-be Gusheenaa nim beni. Ee lahabira taŋuna ma din nyɛ shɛm ti paai yiŋa ashili beni ni yɛla. Naa gba nini taɣima maa zuɣu a bi nyɛ din yi zani ashili chandi ka naa chaɣ n-chaŋ li di zuɣu di wuhi o gba nini tiɣima. Yuŋ sawu ti yɛltɔɣa m-bala ŋɔ. Yuŋ maa ŋun sawu ŋuna kpara bi nyɔri zaa n-wari mi. Balima Shetu Bɔɣi niŋ maa Bɔzuɣu ka yi kana yili ŋɔ bee bɔ n-tahi ya na yili ŋɔ? Yi lee nyɛla n yili ŋɔ saɣim diri ka bee yili ŋɔ kom n-nyaɣisi bee yili ŋɔ shɛri ka yi ku kana nti nya n-dira? Wula? Bɔɣi niŋdi kaman yi bi mila yi tuma maa bee ka yi ni n-ti ni m-bala, shɛba n-ti ni m-bala, ka yi ni m-bala, ka balima m-bɔŋɔ, nyini m-bala, m ma Shɛtu, nyini m-bala, ka wula ka yi niŋ shɛm? N kpuɣi napɔŋ ka kana ka chɛ yili ŋɔ ya ŋɔ tin ya. Kaman ti yɛn kana ka di jɛhira. Biɛɣu ŋɔ n-neei ka yi bi nya yili ŋɔ m-busi naan bini maa, asibili yini hal ka wum niŋ ti zuɣu maa, yi lee tɛhi yi suhu ni yiɣi o chaŋ. Bɔzuɣu ka n kpuɣi napɔŋ maa ka chɛ ya bahi yili ŋɔ. Dagbamb mi ni ŋun karita yi bi zani, nyin bi zaani maa yaɣa yi be. M businlan maa m-be ya ŋɔ yɔɣu ŋɔ ni. Bɛ chana jinjina baani ka bɛ kpɛri maa. Yi mi ni bɛ ni kpɛri nimaani maa, mani ŋɔ man Moshi daashili zaa bela nimaani. Bɛ ni chani ni bɛ ti mooi buɣim shɛli maa, bɛ yi mooi buɣim maa kuna yili ŋɔ, bɛ naai maa maa. Tila shɛli bɛ ni chani ni bɛ ti bo maa, bɛ yi ʒi li kuna yili ŋɔ, bɛ naai maa, bɛ mi naai maa, yina n-kani. Ban suɣilo. Ti bi mi ni bɛ tiɣisi ba ni bɛ kpe mɔɣu ni. Di zuɣu n ni suhi bɛ ku nyɛli kuna. Ni binkpula naa bee binwaɣila naa. Di mi a ni zaŋ shɛli yɛli ti maa, a yi di chaɣ ti chaŋ. A ni zaŋ shɛli ʒe ka a yɛli ti maa, a yi di chaɣ ti chaŋ maa maa, n-ŋɔ ti ni bi baŋ yɛla maa paai shɛli mi. Chaɣ ti chaŋ. Ti ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli yaa, m mi ni bɛ ni chani maa, bɛ ku nya li balim. Bee ka bɛ kpi bee ka bɛ kpi bee ka bɛ nya li. Ka bɛ kpi. Bɛ yi ʒili kuna yi ŋun kani, m mi kani yi gba kani. N ni yɛn yɛli ya shɛm, yi paagi bibilifu maa, ŋun kam bɔri a mi n-naai. Chamiya! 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 Binkpula naa, binwaɣila naa, binpati naa, ni bimbɔ naa, ni bimbɔ. Alaafee. Doro. Wato a gogaligi lan pa n-gogaligi yili ŋɔ, ka a chani gindi dundɔŋ ka n yɛri ti bɔhi alaafee ka ti nya doro zinli ka a ni yɛli ma. Ka zinli, a ni yɛli ni alaafee maa, ka n yɛli ka alaafee yɛ doro, kaman mani alaafee ka yɛn chani gindi ŋɔ. Man yi mali alaafee, naan tooi dihira. Alaafee kalinsi n-nyɛ ni chani gindi maa. Ka a mini ŋun lee yɛri ma? M mini puhi, m mini niɣi n-yɛra. A mi ka n kom be yili ŋɔ, ka m mini daadama m-be yili ŋɔ maa. Ka m mini daadama m-be yili ŋɔ. M be Daawura, n dimi n-nya a. M be Daawura, n dimi n-nya a. Nyama. M bi kaanda pahiri n dimbini ŋɔ. Saha shɛli kam ni yɛra ye a ni niŋdi ka n yɛri ŋɔ maa, Dagbamb yɛli ni zuɣu yim di viɛrila nyingoli. Di pala m bi wumla din kɔɣi ka bihi di dɔŋ ŋɔ ni ka bɔhira pam. N kuli ʒila kpe n-yirimina n-wum yi mali li a mini a saam maa ka n kpalim zali varanda maa ni n-wum din kam kɔɣi ka M bi sɔɣi ni a di wum. Hali a di bi wum li, n naan chani a duu nti ŋme guŋgona niŋ a tibili ka a wum li. Di bi sɔɣi, di bi sɔɣi, n mi bi sɔɣirimi niŋda. A nya mani Moshi, shɛli n-ka zuɣusaa n-diri kpukpali kuwalli. A nya yi yiŋ o lan maa? Ii, a nya yi yiŋ o lan maa? Ŋun zuɣu be ka parante maa, di pa ŋuna naɣila mani bee di pa mani naɣila ŋuna? Hoshi, a nya a ni pa pili yili shɛli ŋɔ maa, di naabu be wun sani. A ku yɛn yilila yila maa ka di ti kpalim a kparima ni ka a yuui maa. A ni yɛli ninvuɣ so ŋɔ maa fa pa binshɛɣu ŋun diɛmdi m-bala ŋɔ. Nyama, m pa baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so. A tuhiri ma mi? A tuhiri ma mi? Aai, Dagbamba ni yɛli ni zuɣu ʒim viɛri nyingoli maa, di zuɣu ka man fabila maa. Ŋuniya, man zuɣu ʒim ni tooi n-viɛ nyingoli, a gba ka a ŋmaai nyingoli maa mini zuɣu maa labi. A wumya boo? Yi binkpula naa bee yi binwaɣila naa yi ʒirila n-dan nyuri so yi chaŋ ti binshɛɣu ka o ku tooi niŋ maa. Yi ni nya o ka o nya binshɛɣu man sani paɣi yi zaaha nyini ŋɔ nti tabili o nti tabili ya ŋɔ lana yi paɣi nya ya ka zaŋ ya yi paɣa tali chaŋ. A mi bɔri ni a daŋ ti o naa zuɣu a ni daŋ ti o m bi bɔri yɛtɔɣa m bi bɔri yɛtɔɣa ni wula wula ka a tuhiri ma a tuhiri ma m ma daa bi mi ni a tuhiri ma. Balima nyɛ n yɛla mi n ti ninkurili n jilima pam M bia doli a kpe m-mali bidib kpiɔŋ. Di yi ti yɛn nyaŋ ya, yin boli ya ma. Ŋumiya m ma, ŋumiya. Ka ti ʒini kpe n-suɣi ti zuɣusuŋ tariga. Sori, Yɛlimaŋli, ti chandi ŋɔ maa di yi pa paai shɛm maa, man suhu bi lan ne. Ma ŋuna dabiɛm kpalim malila man gba. Man kpalim bɔrila yɛŋkundi ka n ʒiya maa. Ma ni kpɛna mɔɣu ŋɔ ni nti nya dabiɛm shɛli maa, man ni yiɣisina man na ʒi n-nya lala dabiɛm. Man di bi tɛhi ni kaman ti ni paai taam shɛli ŋɔ ti naan ku nya ti ma. Naawuni zuɣu, man ni di nya yinkundi ŋ-ŋa n-kuli. Suɣiri, Naa, ka bɛ ni yɛri ka a shini maa, a mi nyini n-nyɛ ti zaaha kpɛma. Di tu ni a garigi li. A nya yi yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa yaa? Zanduli ka chandi, Dagbaŋ mi ka labiga. Ti ni ku paai shɛli ŋɔ maa ŋuna, ti lahi maa shee ti ʒili kuli. Famiya ka ti yiɣisi chaŋ tia ŋɔ gbini bɛ chɛ din sa neei ŋɔ, ti sa nya tim maa. Nyin tiɣili ŋɔ maa ka daa yi ka bɛ yɛn yihi ba yɛn kpe mɔɣu ka a ka ti tooni. Hey! A bɔri pam! Sani a zuɣusuŋ! Yuhi alaafee. A ŋma ʒiri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun sonya chu ni wumviri. Ŋun sonya chu ni nyutuma. Ŋun dam sonya chu ni wumviri. Lahi ya kuli. Chɛliya ka yi nini tiɣi suɣuri. Tin kana mɔɣu ŋɔ ni daliri shɛli zuɣu shee ti ʒini. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chu ni wumviri. Ŋun dam sonya chu ni nyutuma. Naawuni zuɣu man luŋ ni zaa kum ka n ʒiya. Ti mi ni ku chani maa ti na bi yi kom zuɣu. Haruna din kpalim mali ma man puni ka lan biɛri. Di saha ni gba pun biɛri ŋɔ maa, bɔyi chɛ a puni biɛri maa, kum bɛ o? Kum. Ti zaŋ ya suɣuro. Ni a yi chana ka na bi paagi a chandi shee, nyin di yɛli ni di wum. Zoon ya suɣuro. Yi wumya? Naawuni beni. Ti yi tirisi tuuni ŋɔ, ti yi vuhi ka yiɣisi tirisi tuuni ŋɔ, di pa shɛli ti ni nya kom ni. Yi wumya? Zoon ya suɣuro. Yi ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ zaa, suɣuro n-di ti ni o kumdi li, dama ŋuni m-pɔri ti ni. To amaa o ni lee nyɛ bukurili zaŋ ti ti la zuɣu. Yi wumya? Zaŋya suɣuro. Man takahi zaa nyami. Yi bi nya ni kufu n-ʒiya maa? Ti laa ŋɔ ka man suhuri bɔra. Naa n-yihi li polo ti ti. Man takahi ni nyɛ shɛli m-bala. Amshatu! Ŋɔ maa zaa kaman ya yɛn puli. Famiya. Amshatu! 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 Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chu ni wumviri. Amshatu! Hey, damata. An ku yiɣisina a ni mi ku nyɛ ka bia ʒi mɔɣu ni ŋɔ kuhira. N ku yɛli ni ti chani maa ti dol o bee a nini bi taɣ o mi. A darigi ti chaŋ. Hey, damata! Damata! Zaniya, ti zuɣu suŋ maa be kpe. Ti nini maaya. Ti kpaŋya ŋma. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wumviri, ŋun dam sonya chuuni nyutuma. Na, na puɣiri n yɛ binkpula. Na, na puɣiri buɣila. Na, na puɣiri n ba chaŋgbana. Na, na puɣiri paɣasara. Na. To, naa, man wɔmbɔŋ binkpula naa, a nya ti ni ʒi ʒiini shɛli ŋɔ zuŋɔ Adani mɛɣiya nyola zɔŋ ŋɔ ni, ka zɔŋ ŋɔ neei, ka ya ŋɔ zaa neei. Man binkpula naa yiko puuni. Yaɣa chana. Yɛn gbaala kom. Ehe, ʒini ma. A bi chani shɛli. Yɛn chaŋ. Yaa ʒini ma. Ʒini ma. So bi chani shɛli zɔŋ ŋɔ ni. Ɛɛ tiŋ naa, di chɛhi ka yi o buɣila n-niŋsim o maa ka di niŋ a nintam kumsim. Yɛlli kam zaa ni nyɛ dooshee zuŋɔ. Amaa naa yɛn yɛlimi ka a yuuni saha shɛli di ni nyɛ a saɣidirili. A nya ninvuɣ shɛb ban gbaya ŋɔ maa, ka a dimba maa na bala. Ka yi o niŋ dimba maa na gbaya ŋɔ yɛtɔɣ muni ka n yɛla maa ni yɛli ni ka a dimba maa na bala maa. Bɛ ŋubila nim ni, ka zaŋ gbaŋ m-bari tarimba ni ŋubiri maa ni yi polo, man binkpula naa yi kɔ polo. Sandili! pun yɛla yi yɛtɔɣ muni ka n yɛla maa. Yawɛ ŋubila nim ni, ka zaŋ gbaŋ maa n-zaŋ bari shɛba. Yawɛ ninvuɣ biɛri maa bari moo. N yaba, nyini ka m bɔhiri maa. N ya paɣa, nyin ka m bɔhiri maa, taali bɔɣu tiŋ naa lee ku tuma ka a ku muɣis o hal ti paai paari shɛli naa ku lan tooi gbihi, naa ku lan tooi di. Ninvuɣ timsili ka o tɛhi hali nti bɛ mi o ni tɛhiri shɛm. Bɔn muɣisi. Binkpula naa, m mini a daa pili laɣim zuɣu maa, ka n yɛla, yaa bi nya ŋmaangi tia dubu, ti bɔri ni a nya o sheebuna, ka a yɛli ni a nya o sheebuna. To a mi ni nya o sheebuna zuŋɔ. M bɔri li. A nya na so ŋun ʒiya ŋɔ? N kul lihiri ma ka o nina mɔhi ka ʒiɛm kul a ni. Hei! Tiŋ naa m-bala. O di maa maana, Naawuni ni puhi o. Biɛla ka n na niŋ o maa, n di bɔrimi ni o ti pirigi o namda n-tu o nuhi ni n-guugi. A nya binshɛŋa din niŋdi o yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni maa zaa, ka o paɣiba ŋɔ tuma m-bala. O paɣ so ŋun ʒiya ŋɔ, o noli m-bo n-ti o ni nya ni nya di ni tiri o yɛlli maa. A nyaya n dan chami ka a gili ya ŋɔ m-pihi rɔbanima, m-pihi lɔbanima, m-pihi kuŋkɔna. N dee chami ka a yahi a namda n-tu a nuhi ŋɔ ni n-guugi. Naa ŋɔ di zuɣu na bi niŋ o binshɛɣu. O mini o piriba, amaa o piri maa ŋun lan ka o nyɛvili ni. O mi nyɛvili yihibu, ŋun naa maa n-yihi li, ka ŋun mi n-daa tum li, mani n-daa tum li. Waɣirili. Kpambaliba yi wumya bee? Neesi na bia gaŋ ko ka Naawuni zaŋ ti mini n dini. Ka naa ŋɔ piriba gbaagi n-tim m bia, ka o gbaai bia maa gba n-tim o, ka bia maa yɛli, M ma n-tim ma. Ka o piri ni suŋ kum bia maa. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Nachimbila, kamina. Nachimbila, bɛ laɣifu ŋɔ chaŋ wula n-yili ti da guli ti ma na yaa? Eh? Ka a ma yi ti ma, a ku tooi chaŋ ti da n-ti ma na ka ka a chaŋ a ma tiŋsim maa. Ka daa ku chaŋ. To chema. Yili sanna! Ninkurugu yila tima a ni zaɣisi a ma tima ka a ku tooi chaŋ man timsim maa ka kana ti chaŋ a ma timsim maa ka ku zaɣisi ka yɛn ŋmaligi shashi Naawuni na yura maa gba n di yɛn chɛmi ka ti yiŋ o naɣ kara ŋɔ ka bɛ kana nti no a n-ʒi tiŋgbani ni ka bɛ bo a bo n-je. To amaa Naawuni n-na yura n di bɔrimi ni a tab ban kpalim ka bɛ saai. Chɛma, amaa to n ku baŋmi zuɣu, a galibu di be Naawuni sani. Chɛma! A kpɛm ŋun nyɛli bin saa. Ŋun ku chaŋ ka bɛ ti so. Nir ŋun mi a dunia ŋɔ maa ŋun kura, a simdi gbaagi ka a dim kɔrigi. Ka n yɛn yɛli li. Kpambal shɛba ban di amaana, ban di amaana, ban niŋ kunkunte m-paligi bɛ teesi ʒiya ka yɛn di bɛ kurigim maa, ka bɛ pahi zɔŋ ŋɔ ni tuma vi n-daa kam ka m bi dihi ma m-pahi n yɛmaŋli zuɣu. Ka m mi yɛli ni zabim maa zuɣu. M paɣa. N na bi yɛli naai. Sɔŋgum na. N yi dani n-ʒiya la. O mi ni niŋdi binyɛr shɛŋa na. To yɛn ni o mi ni nyɛ ninvuɣ so. M paɣa, yɛlimaŋli, ti Dagbanli a di mali yɛlimaŋli, amaa a wa waa n-kpaai ni Adam bahi tiŋ naa ti kali puni naa bi tumdi taali. Tiŋ naa ni ʒiya ŋɔ ka o yi niŋ binshɛɣu yi ŋɔ ka taali n-nyɛ li domi ŋun su yi ŋɔ. A ni daa yɛn niŋ shɛm di zuɣu ka bɛ yɛli ni paɣiba ŋmari waɣa zuɣu. Naa ni daa niŋ lala ŋɔ maa A ni dee zab a maŋ zuɣu, di zuɣu ka a mali yintana. Ka o gbaai ya ŋɔ kpamba, ka bɛ baŋ bɛ ni yɛn tɛri ni shɛm n-zab a zuɣu ti a. Amaa a ni niŋ shɛm ŋɔ maa, a birigi zaligu ti kali puuni. Ɛɛ, Naa zo yɛli ma ti ni daa ni ʒe ʒi shɛli ŋɔ, Naa, di chaɣili niŋ a nambɔɣu, di chaɣ a buɣilan yɛtɔɣa ŋɔ tiŋ naa ka di niŋ a nintaŋ kumsim. Man wambɔŋ binkpula naa. M mi gbaala maŋ alikauli ni yi waambɔŋ n-kpɛra yi ŋɔ, yi yɛn paɣimi neei yi ŋɔ zaa ka naan n-yi yi ŋɔ. Naa! Naa! Binkpula naa, Eh? di ŋuna yɛla nyaaŋa. Eh, ka nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ ka a yɛtɔɣa na bɛma buɣilan ŋun ʒiya ŋɔ o yɛtɔɣa na muɣisi ma. Ka n yɛn lihi o ka naan labina nyɛ sani. Kai! N ba buɣilana, gaafara ya tiŋ naa. Biɛɣu neeya. Jante Fantima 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 mini o paɣa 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 Fantima mini o paɣa Fantima Fantima mini o paɣa Fatima mini o paɣa Fatima Fatima mini o paɣa Baba Shima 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 Wala shima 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 bula Shima Eh zaŋ o zuɣu pini maa Yɛli maa din yɛli tɔɣ shɛli kam nyɛla noli. Binkpula ni a dim amaana. N di bɔri ni buɣila n-zaŋ dɔro ŋɔ maa hali nti kpi. Moshi, a ni di ma fiila shɛli maa n hankali na bi gbaai li. Labi yɛli li ka ŋɔ. Dindana, yɛn kamina ti paagi. Tɔ! Ka a sɔŋ ma n-nyahi nintam tima. Ya ŋɔ tiŋ naa n-di ma zualinsi. Ka n yɛn kana ti paagi a ka a zaŋ ma chaŋ ti ya ŋɔ tiŋgbana maa nti puli li ti ma. Ya ka n zabi n yɛlimaŋli zuɣu. M mi yubu maa yi niŋ nyɛla ŋun yɛn niŋ a yubu ti a. A yi chaŋ a yi puli tiŋgbana maa n-tima ka m bukaata mali a jilima ni nyɛ shɛli ni labisi li zaŋ ti a. Dini n-tahi na maa. Hoi! Hoi! Koi! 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 Moshi! Ka a ku bɔri ni man tindana m-puli ya ŋɔ tiŋgbana n-taai ka a yubu niŋ. Man ka shɛli, ti zaa nyɛla ya ŋɔ tiŋbihi. Moshi! A ni nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa Moshi? Woi! Saɣifirila, m bi nya li n-nya a ni to ni m pala ŋun ni tooi niŋ li. Ka di nyɛla bɔ zuɣu? Woi! N ko bi nam nyɛvili ka diri li. Aai! Babu! Ka nyɛvili dibu n-nyɛ li. Teemi ni ti zaa nyɛla ya ŋɔ gumbilindisi. N kamina yaa ti nyahi n nintaŋ. Ka daa n go galigi paai a go galiga. A go galigi nyɛla n go galigi yaa. A nya a ni buɣisi ni n niŋ binshɛɣu ŋɔ maa? M bi dila tindaansili ŋɔ maa, tindaansili ŋɔ maa bi paai ma ni n zaŋ li mi chani ti niŋdi chuuta bee n zaŋ li mi m-boondi niriba yoli bee n-kuri niriba. Tindaansili ŋɔ paai ma mi yaa, zuli ŋɔ gbaai ma mi ka di nyami yaa. Ti ya ŋɔ nima ti ti kɔŋ kom bee alobo yi ti lu ti zuɣu bee saa m-bi mira bee ti ya tiŋgbani ŋɔ binyɛra bi chani viɛnyɛliŋga ka n yina nti puli tiŋgbani. A ni gaandi shɛli maa zaa m mi ni lala n-nyɛ li. M mi ka saɣi ti ni lala n-nyɛ li. To amaa m bɔri ni n yɛl a yɛn zaŋla a jilima ti a, ka kana nti yɛl a li yɛn ti niŋ li ni aadalichi ka jilima be di puuni, ka chɛ a mi ni ya ŋɔ tiŋgbana gba ni tooi chaŋ ti puli li. Haba! Haba! A ni ku yɛn boli binyɛr shɛŋa yuli ka puli li maa, di laa ka yɛn boli ka puli li ka binshɛɣu bi niŋ. N zuɣu a jilima ka n zaŋ. Ayayayayay! N ku puli ti ya ŋɔ tiŋgbana ni daliri din zuɣu. Ni ni nyɛ ya ŋɔ gumbilindi kula zuɣu. Ai! Moshi! Saɣifirila di ku gbaai. Ka daa yɛli na a ku puli li ti ma, a ku sɔŋ ma. Ai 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 ai. A ni zaŋ ma chaŋ bee a ku zaŋ ma chaŋ? Zaŋ o bahi. Wai! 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 Isma! Wai! Moshi! Wai! Isma! Isi labisima. Bee n gbaai ma yisi? N gbaai ma yisi? Wai! Chɛya! Ni yiɣi! Wai! M ba! Moshi! Wai! Ti ni tooi chaŋ. Saɣifirila Moshi ni mili n-lɛbiri samli saɣifirila n na ʒini tum ŋ-ŋɔ tuma Laabata Moshi woi. A na ku zala lala? Saɣifirila Laabata m bi tɛhi. Ka daa na ku zami ni a ku zaŋ ma chaŋ ka puuni a ku zaŋ ma chaŋ. N yaannim ku chɛ ma Moshi. A ku zaŋ ma chaŋ n yi bee ihi din Ti ka ya n ŋɔ kpiimba, ti yaannim kpiimba ŋɔ bɛ ku chɛ ma Moshi. N bɔhimiya, yaa n zaŋ ma chaŋ bee a ku zaŋ ma chaŋ n yi ihi? Woi Moshi, saɣifirila ihi, ti kpiimba ŋɔ ku chɛ ma. A ku zaŋ ma chaŋ. Woi! A ku zaŋ ma chaŋ. Saɣifirila n ku tooi chaŋ. Woi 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 Moshi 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 Moshi. A dotali ka n yihi niŋ n nuu ni ŋɔ. Woi Moshi. Woi. N zaŋ kuli bee? Woi yaha ni. So yiɣisima. Wai, woshi. Ti deegi a bini. Wai, ku tooi yiɣisi. Di zaŋmi gbaagi n nyiri bosuli ŋɔ maa ti gbaagi n. Wai. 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 Woshi. Wai. Zaham piɛɣu Tin chaŋ. Piɛɣu N bɔri ni n bɔhi naŋgban voya ata ka saɣi tin tooi chaŋ. Piɛɣu Tin tooi chaŋ. Piɛɣu Tin tooi chaŋ. Piɛɣu n ku chaŋ zaasa. O wuhimi bini bɔri shɛm yɛm. A ku yɛn a ku yɛn chaŋmi ti da nɔhi yaa nɔ piɛlli yaa nɔ sabinli ni nɔ ʒiɛ ni nɔ pupuɣu ka nyɛ bula sabinli pahi yaa di yi lee niŋ ka ti tum ti ti ka ti lee bo bula piɛlli paligi daaŋa. Amaa n nyɛ a ni saɣisaɣiri shɛli n yi kuli ka a yɛli li nayili bee ka a yɛli li ti so yiŋ, a kpibu din so a biɛhigu ni yiɣisi nti be so. Nir ŋun mi a dunia ŋɔ ma ŋuni n-kura, a sim yi gbaagi ka a dim kɔrigi. Wariya tu a yiɣisi fitiina, a pi kuɣili babu ni a wumdi kumsi. Baŋmi ni tiŋ yi waɣa tiŋ be di tooni, a di ni na di shɛli ni ka so dini pii. A nini yi tiɣila baŋa baŋsim bi laɣim, baŋsi yi laɣim a di lan. Ti ninkura n-yɛra ni wɔbigu nuu bela noo guhibu ni, amaa o kari gbaani ŋuna, o nuu kani. N nyɛla kpɛm bɛn ya waambɔŋ, ka yi zaŋ ma kana. Yɛlimaŋ maa mi yi kuli. To di zuɣu, ma nuu lan kabi yɛtɔɣ shɛli ni din naɣ beni ka n yɛn yɛli, Ɛɛ, n yab chaŋgɔna, a nya bia ŋɔ maa tiŋ naa. Nti pahi yiŋɔ kpamba, wummiya, yi nya suɣuri chɛya ka yi nini ka di pa bia maa zuɣu. Bia maa nyɛla dahin shɛli nira, o yɛn molila saɣim, amaa ka ni ku kɔkɔhigu ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli tin ya ka kuli m-bala. Azo, yi naai, a ni paai ma ni a yiŋa. To. Eh, ni kuli ti maai shili. To. Eh. Yawa din ŋɔ n doli na. Baga. Na. Bomiya nachimba ka bɛ biɛli ba zali soli. Na. Naŋgbali paŋ ba. Bom nachimba ka bɛ biɛli ba zali soli. Paŋmi. Ka ti zaŋ ba zali tiŋ tariga. Luɣ shɛli a yɛn zaŋ ma ti zali luɣ shɛli m-bɔŋɔ. A ni yɛn deei ma vi shɛli m-bɔŋɔ. A ni ti yɛli ni m miri ya, a daa tɔɣisi ma ni nyini tumdi ŋ-ŋɔ tuma yaŋɔ. A ni deei ma vi shɛli, o ʒi m-bala. Ku ʒiya ka nachimba maa kanna. Tɔ di ŋmana. Di ŋmana. Nyama, a mi ŋuni ni bi yɛn be yɛm zali soli ka m mi gba bela yi ni n paɣ a yisin ka ti kuli. Wai mo shi ai yi bi chɛri shɛli bi yɛn bela yɛm zali soli. Chama. Hai laba lab ti shɛli ʒi shɛli laba. Zuŋɔ dali zuɣu ka n daa yɛra maa. Zuŋɔ dali zuɣu ka n daa zaŋ n Ʒiya, a di bɔri m bi bɔri yɛtɔɣa. N chɛ furifa. A lee bɔri maa din ka a yɛn bee din ka a yɛn ni niŋ. A bi chɛri shɛli. Chaɣ m ba gba chaɣ n chaŋ n kpahi m ba la zuɣu ka di bɔi dee nachimba maa. Hey, ka ka di ka di chaŋ. Lɛbigi ya yoyo maa. Tukuli, tukuli, n nam daliya. Rolling. Action. Nana, Safuza, eh. Wuli ka ni waan maa. Ku ficha ma fiab ma. Silent. Chɛ ka ti tuhi so nimaani in damla ti picha maa ni saɣim. Action. Action fiab ma. Okay, freeze mi sɔŋ ku zaya lala. A tu zaŋ nuu close ŋɔ di saa spirit maa yɛn yila a nuu ni ka ti kpɛ a saa so a kpahi a nuu ŋɔ spirit maa yila a nuu ka ti kpɛ ka a shi ka a maŋ biɛla. So on set. All right. Rolling. Action. Hey. Tiŋna. Okay, on set, rolling. That's good. Nyama. Action ya. Action nyɛ nomo ŋɔ. So wa ku niŋ ŋɔ ya ka a niŋ ba ŋɔ ti chɛma ka a yɛla so ti chɛma rolling action chɛma. Ka man Salima ŋun lee be Dagbaŋ puli ni ka bɛ nya ma. Hal paɣa yi zalila puli zuɣu, o ni yɛn dɔɣi bi so maa, paɣa n-nyɛ o bee doo, bia maa yɛn yila man Salima ni nyɛ ninvuɣ so. Ka Raɣila nyini n-da bindirigu maa, ka Maliki bi di bindirigu. Ma tiŋ yi waɣa tiŋ be di puuni. Hey, dabiɛm beni. M ma nyo ka o yaag o nina pihi tin yɛli ma ni ka o ti nya. Maliya wula ka a yɛn boli m ma Sonya ka yɛli ma ni di chɛ ka n suhu yiɣisi? M bola mi na ni n ti ku a ka a taba ka bɛ lihi a kpibu maa ka saa ŋun gar a yi lan di a samli a kpee yi lihi li. O ku dihi di lan ʒi. To a ni ku yɛn ti lala fiila maa, di di tu ni a zaŋ a hankali n-tihi. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, dabiɛm. Rahman, din nyɛ shia ka a niŋdi maa, nyin chɛli shia ka yɛli ma yɛtɔɣ shɛli din beni. A ti. Ʒini maa gbuni ayi maa ka luɣ a tiba n-ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli. Pam mi yɛri bi yɛligu ni saɣisi dɔni ti paai dikpuni kpunkpaŋ guhi yɛn tu. A ni ku tiɣi kamani paɣa ni ku tiɣi pichira awɔi n-dɔɣi o dimba ka yɛn o dɔɣila o bihi. Mani, man maŋmaŋ yɛn pahi yi zuɣu ni m chaŋ ti kpe yi yiŋ dundɔŋ ni. Yili maa din bi lahi yɛn beni, hal nyin ŋun ʒiya ŋɔ, binshɛɣu din yɛn niŋ yili maa ni, di ku niŋ a nyaɣisim. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, dabiɛm, dabiɛm. Mini o paɣa sibigi ʒi. Maliya! Hey, dabiɛm beni.